Va ka va humetela. Loko a ya mahlweni a ka a chumayela a kuma ku kereke ka ha ri ha vanhu ku yo salanyana jaha ri nga tshama. Se a ku ya jaha u ni tiyiserini hambileswi vanhu va nga famba hinkwavo ku sala wena ntsena. Se a ku a no mi tiyisela mfundhisi ni salela ku khiya geti na kereke. Lero ma swi vona ku mfundhisi a va sele va ri voxe hi ku lehisa. Se ni le ku zameni ku u nga chumayela u se u ri wexe phela u kuma ku lava va chumayelelaka va fambeterile se ni fanele ni va ni mi vona. Amen. Van'wani va ku mfundhisi mi ri madyambu lamanene hi ri ku rileni. Rito ra Xikwembu ri ri mahlomulo ya siku rin'wana na rin'wana ma ringene siku rero. Ku karhateka ka siku rin'wana na rin'wana swi ringene siku rero. Ku tikeriwa ka siku rin'wana na rin'wana swi ringene siku rero. Amen. Mo ni xeweta Ndhavezita exikarhi ka hina na malandza ya vona. Hosi yi hi pfuna yi hi katekisa. Mfundhisi Mavasa, malandza ya Xikwembu lawa ma nga kona haleno na va mhani mfundhisi, vaakatiko na va ndyangu ha mi xeweta hi vito ra Yesu. Amen. Hi lava ku ya a ritweni ra Xikwembu ni ri karhi ni xeweta swinene na mufambisi wa ntirho mi le ku fambiseni hi ndlela ya vutlhari swinene. Amen. A ni nga chumayeli namuntlha no lava ku leya foundation ya matimba hi ku dyondzisa mara a ni nga mi tekeli nkarhi wo tala. Amen. Hosi yi hi pfuna yi hi katekisa. A hi yeni eka Mudyondzisi chapter number 7. Hi lava ku ya hlaya verse number 1 hi fika na yona eka verse number 2. Ni kombela ku yi hlaya haleno Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hi xeweta na mukhanselara wa hina, ha khensa loko mi ri kona exikarhi ka hina. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa hi vito ra Yesu. Amen. Ri rito ra Xikwembu eka Mudyondzisi chapter 7 verse 1 to 2. Mudyondzisi u komba leswi pfunaka vanhu. I nhlokomhaka ya kona. Mudyondzisi u komba leswi pfunaka vanhu. Loko ri ya mahlweni rito ra Xikwembu leri ku va ni vito lerinene swi tlula mafurha loyo nuhela. Siku ra ku fa ri tlula ra ku velekiwa. Ku kongoma emutini wa kosi swi tlula ku endzela emutini wa khuvo. Vanhu hinkwavo va helela esirheni, lava hanyaka va nga swi rivali sweswo. Mo ni tlhela ni yingeta nakambe. Ku va ni vito lerinene swi tlula mafurha layo nuhela. Siku ra ku fa ri tlula siku ra ku velekiwa. Ku kongoma emutini wa kosi swi tlula ku endzela emutini wa khuvo. Vanhu hinkwavo va helela esirheni. Lava hanyaka va nga swi rivali sweswo. Ku na swin'wana va ka hina leswi hi fanelaka hi nga swi rivali, i ku na hina siku rin'wana hi ta hundza. A hi pfaleni matihlo ya hina ni khongela. Xikwembu ha khongela hi pfuni u hi kotisa rito ra wena ri hlayiwile ri lava ku hlawuteriwa hi endli hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Ni pfumeleleni hi ku hlohloteriwa hi mali wo kwetsima ni ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge ku va na vito lerinene. A hi ngo vito lerinene. Vito lerinene. A hi vuleni a hi ngo vito lerinene. Vito lerinene. Aleluya. Amen. Rito ra Xikwembu laha hi hlayeke kona ri vulavula hi vito lerinene. Leswaku ku va na vito lerinene swi tlula mafurha layo nuhela. Ku va na vito lerinene swi tlula phefumu leyo nuhela. Naswona munhu loyi a yaka ekosini u na nkoka ngopfu ku tlula loyi a tsakelaka ku ya tiphatini ne le mintlangwini. Rito ra Xikwembu ri ku, Vanhu hinkwavo lava hanyaka va ta helela esirheni. Lava hanyaka va nga swi rivali sweswo ku swi ta humelela siku rin'wanyana. Mara mhaka yi kuleni yi tisaka laha hi ku hlohloteriwa hi moya wa Xikwembu i ku ya vulavula hi vito lerinene. Va ka hina ku vulavula ntiyiso leswi ni swi vonisaka swona namuntlha la ha ha sungula xikhongelo mara hi sungula Graph yi va henhla ya attendance. Va ka hina leswi endlaku ku hi huma hi xitalo namuntlha hi ta humelela laha i ku loyi a nga hi siya u siyi vito lerinene. Vito lerinene. Ni la ku vulavula hi vito lerinene. Vito lerinene ri tlula perfume leyo nuhela. Vito lerinene ri tlula mafurha leyo nuhela. Hi ku na wo mafurha loko wela tinhongani ma onhaka. Va ka hina Vito lerinene ri na matimba. Vito lerinene ri nga mi tshuneta eka lavakulu. Vito lerinene ri nga mi pfulela na ntirho wa kahle. Vito lerinene ri nga endla ku mi kota ku tsakeriwa hi vanhu. Vito lerinene ri nga mi hlayisa. Xivutiso i ku hina hi nga la, mavito ma hina ma njhani? Siku mina ni nga ta famba ku ta talisa sweswi hi siku ro sungula na? Swi ya hi vito. Ku mi siyi vito ra njhani? Papa wa mina kwala kaya mi tshamaka kona vito ra n'wina ri njhani ka sati wa n'wina? Mhani wa mina vito ra n'wina ri njhani ka nuna wa n'wina? N'wina vatswari mavito ya n'wina ma njhani ka vana va n'wina? N'wina vana mavito ma n'wina ma njhani ka vatswari va n'wina? Munhu vito o ti endlela vito lerinene ra laveka ri na matimba. Aleluya! Rito ra Xikwembu ri ku vito ra Yesu i vito leri nga le henhla ka mavito hinkwawo. Ma, matsolo hinkwawo ma khisama eka vito leri. Why ku vulavuriwa hi vito? Vito ri na nkoka. Va ka hina loko u tisiyeli vito lerinene na loko u nga ha ri kona emisaveni a ri nga rivariwi ka ha ta vulavuriwa hi rona. Ni nga mi nyika xikombiso mi vula ku vito ra Mandela ri ta rivariwa hi mani? Aleluya! Se va ka hina munhu vito o ti endlela. Mfundhisi Mashava vito lerinene wo ti endlela hi ku hanya kahle na vanhu na ku tikhoma mahanyelo ma wena ma va kahle wo ti endlela vito. Va ka hina lwanani hi matimba n'wina se mi nga endla mavito lamanene ku mi nga onhi vito ra n'wina hi nkarhi wo hetelela. Swi kona yindlu mi nga yi aka malembe lamo tala mara mi nga swi kota ku yi mbindzimuxa hi nkarhi wutsongo swinene. Vito ra laveka. A hi veni na mavito lamanene. Vito ra n'wina ri njhani la mi tirhelaka kona? Vito ra n'wina ri njhani aka working group? Vito ra n'wina ri njhani eka community? Vito ntsena hi vulavula hi vito. La rito ra Xikwembu ri ku va ni vito lerinene swi tlula mafurha layo nuhela. Va ka hina kulukumba loyi a nga hi hlanganisa laha Mester Miyama mo ni nga chavi ku mi byela ku u siyi vito lerinene akerekeni na ku tshemba na ku pfumela ku u siyi vito lerinene na le ka community u siyi vito lerinene na lomu a tirhela kona u siyi vito lerinene na le ka ndyangu wa yena va ka hina vito munhu o ti endlela vito lerinene ra kala vito a hi ngo vito Vito. a hi ngo vito Vito. aleluya kwala hi khongelaka kona va ka hina hi nga ti onheli vito kwala hi tirhelaka kona hi nga ti onheli vito vito lerinene ri na matimba a hi sapoteni mhaka leyi hi buku ya swivuriso 22 hi ta hlaya eka verse number 1 aleluya hi ta hlaya na verse number 2 yona yi hlayeka hi ndlela leyi eka swivuriso 22 1 and 2 yi ri ku va ni vito lerinene e ya vuya mhaka leyiwani hi yi twile ka buku ya eklesista leyi hi leyi ya vuya na hala ka buku ya swivuriso ma tiva ku ha yi vuyi i ku loyi a nga tsala buku ya eklesista hi yena a nga tsala na buku ya swivuriso ku nga solomoni se a yi vona ku mhaka leyi ni fane ni tlhela ni yi rhipita na le ka buku ya swivuriso yi fane yi va kona loko yi vi kona ka eklesista na le ka swivuriso a yi vi kona loko yi vi kona ka swivuriso na hala ka buku ya mudyondzisi nakona a yi vi kona twanani mara laha ku yi vuya njhani yi ri ku va ni vito lerinene swi tlula ku va ni rifuwo lero tala ku tsakeriwa swi tlula silivhere ni suku swifumi ni swisiwana swi hlangana eka xilo xin'we hinkwavo va endliwile hi hosi xikwembu vito lerinene ku va ni vito lerinene swi tlula ku va ni rifuwo lero tala munhu a nga humelela a va na rifuwo lero tala a swi bihangi ku va na mali yoleyo tala na mi ni le ku yi laveni mali ku na van'wani va pfa va ku mali yi sathana loko ku ri ku yi sathana mi xi tisa hala ka mina ni ta xi tirhisa sathana lexi na xi lava e ha mali yi sathana a yi kala heyi loko ku ri ku yi sathana a xi ti hala sathana lexi ni ta xi tirhisa se a swi bihangi ku humelela mara yi ri u nga va ni rifuwo lero tala papo mi nga va na rifuwo lero tala mhani kumbe kokwana. Mara loko mi nga ri na vito lerinene a swi tsakisi. Ku va ni vito lerinene swi tlula ku va ni rifuwo lero tala, naswona ku tsakeriwa hi vanhu swi tlula silivhere ni suku. Loko mi tsakeriwa hi vanhu, vanhu va nge ku tsakeli vito ri nga ri kahle. Vanhu va nge ku tsakeli u nga dumangi kahle. Vanhu va nge ku tsakeli u nga dumangi hi swa kahle. Vito ntsena. Aleluya. Vito lerinene. Loko ri ya mahlweni rito ra Xikwembu ri ku ku na laha swisiwana na swifuwo swi nga common kona kahlekahle mina n'wa hi fanele hi nga ze hi kholelana yi ri ku na laha swifumi na swisiwana swi hlanganaka kona hinkwavo vanhu lava va vumbiwe hi hosi xikwembu a ni ku mi ta swi bela mavoko loko a ni chumayela chayina a va fanele va ka va mangeta ra vumbirhi sweswi a zambia va fanele va ka va mabara vunharhu mavoko a hi ngo vito lerinene aleluya se va ka hina mina na n'wina hi nga kholelani hi ku ku na laha hi hlanganaka kona mina na n'wina hi vumbiwe hi xikwembu na n'wi vo ka va nga ngheni mi nga ngheni kereke mi vumbiwe hi xikwembu a sweswo swi nge cinci sweswo ku na laha hi nga common kona lava nga na swa vona na lava nga ri ku na swa vona hi hlangana eka nchumu wun'we hinkwerhu hi vumbiwe hi hosi xikwembu se swi vula ku loko u ri na swona na loko u nga ri na swona mhaka yikulu ya laveka ku va mi ti endlela vito lerinene vito lerinene mhani wa mina kusukisela namuntlha yeni hi lwa hi matimba hi lunghisa mavito ma hina ma va kahle a hi ve na mavito lamanene aleluya vito ra n'wina ri basini atikweni ni vula ka tibuku ta kwala tikweni ri kahle vito ra n'wina ri basini na vito ntsena akerekeni ke ri basini vito ra n'wina na hi vulavula hi vito ntsena laha mi kumekaka kona vito ra n'wina ri njhani kwalaha rixakeni ri njhani vito ra n'wina that's why van'wana beja lotho mi nga wini ma ta ku why mi nga wini xikwembu xa swi tiva ku loko mo ma khoma mamiliyoni hi nga pavalarisiwa mi famba henhla ka hina ya hi nga pavalarisiwa u tshembisiwe ku ha ku pavalalanyani ku kandziya ni hundza ni ku nyika 10000 na n'wi mi nga pavalala kwalaho a ni kandziyi kambirhi ka nharhu a hindza a ni nyika ni ta khavhakhavha swikweleti leswiya na leswiya se xikwembu xi swi ku vana va mina va ta hlupheka loyi hambi o beja njhani a nge khomi hi ku vana va mina va nga pavalarisiwa ku fambiwa henhla ka vona ku a nga khola ngopfu loyi se a ni swi lavi ku a kholela vanhu van'wanyana va ka hina vito ro akiwa ra makiwa vito vito lerinene that's why loko ni ku ni famba ni layichi swinhonyetani nhonyetani la patwini loko no diba na xona kwalaha ke va ta ku yi ha ku ri munhu wa vona mfundhisi ivi swi ni onhela vito ivi swi endla yini loko ni mi hundza patwini mhane a no mi kholela ku hlayisiwa vito a ni van'wana va ha va hi kholela vo hundza hundza enga hi vafundhisi se loko nuna wa n'wina a ni kuma n'wina mi ri laha tlhelo u ri hi bula yini ndlela yo suka la ku ya xitandani no vula u ri hi vulavula yini se swa tswa ni muhundza ni hlayisa vito n'wina mi ku mi gungula mara eka ka vito lerinene ri hlayisiwa hi matlhelo hinkwawo mi zama hi matlhelo hinkwawo ku lwa hi matimba ku vito ri nga onhaki na loko no humelela munhu wa xisati laha a ri wele kaya ni hatla ni tivisa minjhani mister chavalala ha hi pfuke minjhani mfundhisi e lava i sesi wa mina ni landza vona e swi nge se za swi vona vitu hi ku loko mi famba mi yo hwihi va ta sava ku ha mfundhisi hayi laha ingaku va le kheheleni inge va kona la eh, se u sungula ku hleketeleliwa mm. ene vanhu loko va za va sungula ku hleketelela swi swo ka swi nga ri kahle mm. swin'wana va ku hleketelela swi ri swona mm. swin'wana swi nga ri swona ivi vito ri onhaka se loko u nga ha ri kona va ku mfundhisi maxava a ri kahle ngopfu mara but liya yi onha hinkwaswo vito va ka hina ra hlayisiwa ti hlayiseleni vito ra n'wina langusa ku na vo maseve lava mi jikajikaku na vona i va maseve va njhani loko va nga hanyi kahle hi ri na n'wina mi hanya ku fana na vona e a ni mi famba na vona va lavaya ma va vona lavaya vito ra hlayisiwa eh, loko ku ri na mintirho ya kwalomu makaya hi rhambiwanyana ku hi tshunela na hina ni tlhe ni tilaya ku a ni tela yini kwala mali hi ku swilo leswi endliwaka laha swi le ku fambelana na mina kun'wanyani loko u nga humelelangi va ku wo tsandzeka no tshunelanyana hi ku a ni ni mfundhisi mara na mina ni ne le kaya na maxaka ni na wona a hi swona mara u kuma ku loko ku ciniwa xibelani xa kona xa pfa xi biwa xi finingeta xikandza ma ni twisisa munhu munhu a sala handle xi biwa wa swi tiva ku vanharhu vavanuna u ta suka na vona lawa ni vula ku hambi mo cina xibelani se xi fanele xi ku finingeta na xikandza na a swi onhi vito sweswiya se mina wo tirha ku i nenge hansi a ni tela yini kwa kasi ku humelela yini la ene loko va ka va cinisa leswiya va cina va ka va langusa we mfundhisi ku u titwa njhani na lavan'wana va langusa we mfundhisi ku u reacta njhani ka leswi ka micino leyi nge le ku endliweni hi va ka hina a hi zameni ku hlayisa mavito ma hina hi matlhelo hinkwawo Vito ra hlayisiwa na le timalini. Mi nga fambi mi vanga swikweleti va rila hi n'wina tikweni. Swikweleti swa onha vito. Langusa la mi nga le kusuhi na n'wi vona. Mi ngo n'wina inge ri ta onhiwa hi swikweleti ra n'wina. Ya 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 ya. Swikweleti swa onha vito. Munhu loyi mi n'wi kolotaku mi hundzuka hlonga ra yena. Swikweleti va ka hina swa onha vito. Loko mi hlangana na munhu mi xewetana ku hamba a maxava a ni rivalangi phasela leriya a ni se vula nchumu a ni rivalangi phasela leriya ni ta mi lunghisela masiku hinkwawo loko hi hlangana eyi mativa a ni rivalangi phasela leriya mi hanya ku vava hi ku vito se ri onhakile ene loko se mi vuya mi ta lomba swin'wana a na ha mi nyiki hi ku a mi hakeli vito ra n'wina ri onhakile van'wana sweswi ni chumayelaka ve le mavito ya vona ma le ka credit bureau a ma ha pfumeleriwi ku teka nchumu ne le mavhengeleni se va mi tiva ku loyi a nga hakeli vito ra n'wina ri blacklistiwini vito i nchumu wa kona vavanuna loko ho va na mavito ma kahle ma nga sala ma hi hlayisela na vana va hina va nga rhandziwa vana va hina hikuva hina hi ri na mavito ma kahle va nga tsakeriwa vatukulu va hina hikuva mukhalabya mi ri na vito ra kahle va ku n'wana wa ka mani va vula hani n'wana wa ka ximanimani va ku heyi hi hanyi ngona papa wa wena a va ri kahle ngopfu hi kombela ku hambi u ri hava maphepha lawa a hi fanele hi ku thola hi langusa wona mara hikuva hi hanyi kahle na mukhalabya ku nga papa wa wena ha ku nghenisa tirhweni nghena u tirha u nge hlupheki hi hanyi kahle na mhani wa wena hi hanyi kahle na papa wena hi hanyi kahle na kokwani wa wena vito ri nga mi vulavulela vito ri na matimba vito a hi secheni hinkwerhu hi vona ku mavito ma hina ma njhani ku va ni vito lerinene swi tlula silivhere ni suku na ku tsakeriwa hi vanhu swi tlula silivhere ni suku ku va ni vito lerinene swi tlula rifuwo lero tala vito ntsena va ka hina kulukumba loyi a nga hi siyi u ti siyeli vito lerinene i mani a nga tivi ku miyambo i mani a nga tivi ku migingiriko ya yena loko a ri MC a mi nga ta lava no a heta ku ri ku i mufambisi wa tiro loko hi hi n'wi nyika hala tlhelo ka ku xerha rito mi swi twa ku swa khomana na hala ritweni wa fita hala ka ku fambisa wa fita a hi bele xisa lexiya mavoko va ka hina vito munhu o ti endlela vito lerinene a nga vulavulangi nandza wa hosi va zondha vanhu loko u lehisa kosini vo to ka va nga ku byeli mara mhaka yikulukumba leyi a ni yi tisa loko na ha leya foundation i ku a hi veni na vito lerinene vito ra n'wina ri njhani kwalaya ka vaakelani vamakhelwani wa n'wina vito ra n'wina ri njhani ni vula kwalaya ka vomakhelwani vito ri njhani Un'wana a ku, Hey mfundhisi mo ka mi nga swi tivi vomakhelwani van'wani va tika. Mi va rhandza va ka va tikisa sweswiya. Mi ti hlayisela vito. Swin'wana loko va mi sukela a mi hlamuli ku vito ri kota ku hlayiseka. Ku va munhu wo miyela swi vuli ku mi phutini a mi tlharihangi. E-e. Ku hlayisiwa vito. Vito ntsena. Va kona vo mhani lavatsongo mi nga yimisa mavoko la mi nga kona vo ngo chava ma ka ma hlayisiwa mavito va nga vuyi kahle papa kaya ma ka ma hlayisiwa a ku pfi ku jika van'wani va ka va ku i vo malume vo ka va nga heli musa va lava i malume lava hala vhenda ve le kwihi lava i malume va hala swi onha vito swi onha yini vito vito lerinene munhu ku eka n'wina mi ni yima laha ni ri ha tingana hi wanuna loyi a nga etlela hi ku u siyi vito lerinene vito lero saseka munhu o ti endlela and a swi hi ku u ri endla hi malembe mangani a swi hi ku u na malembe mangani wo lwa hi matimba u ti endlela vito lerinene mina ku sukusela na ha ri tsongo ni kule va ka va ku bote headman vito ra mina hi mina headman sorry va vukosi ko va vito ntsena a ni na muganga i vito ra mina se a wu ta twa vanhu va ku bote headman hi matikhomelo amen a ni ngo va na mpahla yo nyawula mara xihembani a ni kota ku hlantswa ni xi ayina na xiburukwani swi languseka se va ku lava i buti wa hina munhu a ti endlela vito lerinene ku sukusela laha namuntlha hi ti ku chaveleleni hi swona mara na mavito ma hina a ma hi ma tshamiseka loko yi ta loko yi ta hosi ya loko yi ta loko yi ta loko yi ta yes lord oh a hi sukeni hi yima hi milenge ya hina xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa ni ta lava hi ku titsongahata hi ya hi ya khongela hi ri hinkwerhu van'wani va ku hina hi swi koti ku khongela mfundhisi mi ta dyondza namuntlha amen lava hi ya hi ya khongela hi tlakula ndyangu lowu xikwembu xi va pfuna xi va katekisa rifu a ri pulaniwi va ka hina i swilo leswi tshukaka swi humelerile hi xitshuketani mi nga tivi nchumu ku swi ta endleka mara a timhakeni hinkwato loyi a nga na rito ra ku hetelela i Jehovha ene ku rihisela a hi ka hina ku rihisela eka Xikwembu se hinkwaswo swilo leswi a hi swi tshikeleni mani hi swi tshikela Xikwembu ni lava hi ya hi ya khongela hi ri hinkwerhu hi ku Xikwembu xa matimba wa nga pfuna ndyangu lowu u va tlakula u va tiyisa u va chavelela u va kotisa hi vito ra Yesu vito ra laha ndyangwini a ri xiximeki ku ya emahlweni vito lerinene vito lero saseka a hi khongeleni hinkwerhu ka hina xikwembu xa hina ha khongela hi vulavula lowu nga taka wu ri karhi wu tlula matimba ma hina ndyangu wun'wana na wun'wana wu va wu pimiwile ha khongela sweswi hi vito ra yesu eka ndyangu lowu from corner to corner matimba ma wena a ma fambafambi eka xivandla lexi horisa timbilu ta va ndyangu va chaveleli u va kotisa ha ku tshemba jehovha wa mavandla hi khensa na rito ra wena leswaku hi fanele hi tihlayisela mavito ku va na mavito lamanene swi tlula mafurhalo yo nuhela ku va ni vito lerinene swi tlula silivhere na a khongela yo famba va ta xikwembu nghenelela hi xiviri xa wena emakaya ma hina na le ka community na lomu hi tirhelaka kona laha hi pfunetaka kona hi va na mavito lamanene jehovha mavandla xikwembu na ku khensa teka ndhawu xikwembu xa le tilweni chavelela ndyangu va tiyisi va kotisi va endle hi tintswalo jehovha wa mavandla xikwembu xa le tilweni hi wena u nga na rito ro hetelela etimhakeni. Timhakeni hinkwato anointing a yi teki ndhawu. Matimba ya wena, tintswalo ta wena, rirhandzu ra wena, ku swi kota ka wena a swi teki ndhawu. Hi ti endlela mavito lamanene. Hosi ya matimba, kotisa kulukumba loyi a hi hlanganiseke eka siku leri, loyi a nga siya vito lerinene. Jehovha mavandla Xikwembu xa hina, ha ku tshemba namuntlha ni mundzuku ni la ku nga heriki. A nga kona la fanaka na wena. Hi vito ra matimba ra Yesu, nghenelela Jehovha mavandla, ha ku tshemba namuntlha ni mundzuku ni la ku nga heriki. Hi vito ra Yesu, nghenelela Xikwembu xa le tilweni. In Jesus name. Thank you, Lord. Amen. Katekani hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. Ku va ni vito lerinene swi tlula mafurha layo nuhela. Ku va ni vito lerinene swi tlula silivhere ni suku. Vito lerinene. Amen. Mufambisi wa tiko.